Selâm aleyküm, ürmetli teleseyirciler! Saba şerfeñiz mubarek olsun! Zemaneviy ayatımızda telefon, planşet, kompyuter kibi tehnologiyalarnen sıq-sıq qullanmaqtamız. Şu sebepten közümizge zarar ketirgen çoq hastalıqlar mevcuttır. Bugünki rubrikamızda közümizniñ zayıflaşuvına nasıl etip yol bermemek aqqında laf etecekmiz. Şimdilik biz epimiz tehnologiyalar yaşayışımızda müim bir yerni tutqanını yahşı añlaymız. Bizler şu qara küzgüge saatlernen, gece-kündüz oturıp baqamız. İş, oquv, eglence, bağ alâqalarınıñ qurulışı, bu episi adiseler elektron vastalarnen sıq bağlıdır. Faqat közlerimiz içün böyle tehnikiy vastalar altında çalışmaq tabiy al degildir. Tez inkişaf etken zemaneviy tehnologiyalar ve daa yañı peyda olğan portativ elektron vastalar insanlıqqa bütün dünyada olğan malümatnen qısqa vaqıt içerisinde tanış olmaq imkân bermekteler. Lâkin elektron kitaplarnıñ oquvı, metinlerniñ yazıluvı, elektron poçta, türlü eglence ve oyunlar közümizge çoq zarar ketire bileler. Bu adiseni da Digital köz kerginligi dep adlandıralar. Глаза не живут отдельно от организма, они живут в организме. И зарядку надо делать и общую. Ну и для здоровья глаз нужен здоровый образ жизни, ну и здоровое тело. В основном при работе на, с компьютером, с телефонами человек в три раза меньше моргает, поэтому у них развивается сухость глаз из-за того, что не увлажняется роговица, поскольку ну, меньше моргает. И вынужденное положение головы. Очень важно этот недостаток компенсировать, конечно, гимнастикой. Потому что остеохондроз шейного отдела бывает даже у новорожденных детей. С этим связано и качество зрения в последующем. Ne içün elektron vastalar közlerimizge o qadar zarar ketire bile aceba? Biz cep telefon ya da kompyuter başında pek çoq vaqıt keçirgenimiz içün közlerimiz tamam şu vaqıt pek yorula bile. Misal içün, kâğıtta basılğan kitapnı oquğanda közlerimiz çoq boldurmay, çünki merekep arifleri yahşı etip közge körüne, kompyuter ya telefondaki arifler ise küçüçük noqtaçıqlardan, yani piksellerden ibaret olğanı içün qıyınca oqula eken. Böyleliknen, telefonda bir de bir malümatnı oquycaq olsaq, biz onı közümizge tevsiye etilgen mesafeden çoq yaqınlaştırmalımız. Bir kimse kelecekte nasıl tehnikiy deñişmeler olacağı aqqında aytıp olamay. Belki de yaqın zamanlarda planşetler daa kiçkenece olur, cep telefonlarınıñ imkânları da keñleşe bile, başqa elektron vastalar da peyda ola bilir ve bizge oquv, iş vaqıtında şu ekranlarğa daa da çoq tökülip baqmaq kerek olur. Sağlığımızğa ve nazarımızğa zarar ketirmemek içün biz bu tehnologiyalarnen doğru faydalanmaq kerekmiz. Ekimlerniñ tevsiyelerine emiyet beriñiz ve sağlam oluñız. Körüşkence!